Haino hai belai tong phlajak nai mathang bodol bai lukorok patimong ka huja koktmani bisingtei koktma manai sidibo phangtan phai kifil tongma jorowo lukorok jole jagai nai mathang rone malkhong subai sukurup khlai kibika patimong baijalbari PS ni bising khobjak belphang melka dongor kamiwa patimong belai tong phlai thanga TP police forest tei TSR jawan rokno teino sidibo phangtan phai hor sogoi kibika kabangma sidibo phang o patimong ni bisingtei sago dokuman ka khoroni forester khorsa belai saksire sunai koktmani bisingtei sabimanka paithego baijalbari PS ni usi Tripura tamasaka naini di sini notice bini bang piliwo. Pungo ani khani kaise khobor phayo forest department ni hoite je sing kaisa jagao ganja tangman nangnai nung local thana hisabai nung jungno lead ma khainai chin loge ma phainai saka bini pore ang nasing tongkha borok oro phaiso poikya sini khuaini DFO phaiso poikya telamura ni SDFO phaiso poikya khuaini SDFO phaiso poikya bibino jagani sini pura Khowai district ni ranger rok phaiso poikya ro bor huge number of official tai forest guard rok phaiso poikya ro pray 40-45 jona bor phaiso poikya sopoima loge loge srachani pore bor BSF butu buka BSF ulang saiman thanga je a BSF ro sini yang border ni belsorar BJP ni anda ni BSF ro phaikya yang je border tongnai ro bor boko mo phaikya borok 16-17 jona phaikya tai ani loge jehetu ang borong loge thangna tongmaba ani oroni staff bo nadi ni sakangke bang ani oro je tongmani borong tlangai jing thangka thangi borong lead khaitlango abo borong information borong lead khaitlango melka bari thangka thangi jing gari borok je jaga tonni mo jaga gari tonka toni jing para bisingo haboi aro kobangma khetoma laikya kheto je tongmani jing tani rikha aro buhong kotono जों अनुमान प्राय 4000 4500 बुफां रखना आबो तानै फिरो गुइतों फुरो चिनि थाने खबर पाइया सार बरक चिनि गारि सबाय केनि पारन बरक सबाय केनि गेसों फाइ गारि जे जागा तमन जोंना जागा फाइया आपुर फाइपुरो पारन बरक 60-70 जन रक फाइ आरो जोंना आक्रमण खाइमा बागैनो चिनि खरकनि चिनि दलो जे थांनाय रक फरेस्ट डिपार्टमेंट नि borok tei BSF borok khorongni no injudungkha borok injudungkha sing belai no aro परिस्थिति hamene bagai sing aro tier grenade rok sing phateri ma pura sing aro ni nor jagai sing safe jago sopakya haipon chini gari sing aro tui malia borok gari bukha gai aro joton nosto khaijani bagai ulo sing gari no dozat langai sing aro ni sikkai tukha tuma pore sing aro sopakya forest department ni sibor kaise complain liwai sengabono specific case register kya o case tabok investigation cholne asutun tinni char koita gari bahu jaka tutan gari duita gari bukhak jaka injudong kha khoroknai